Díochaid, is mis Saidhbh agus neothamid chun píosa sprí a bheith ang lena litreacha agus na fuaimeanna. Tá muid chun cluiche a imirt, ránóid mise 6 litir agus cuireamán seo iad. Catha sibse na litreacha sin na úsáid chun foghla a chuma agus a litrú, mar sin foiigi píosa pápéir agus pean luí agus bíigi réile na foghla a bhreacha síos. Na litreacha tá ránathe am ná an litir R, an litir S, an litir L, O, an litir N, N. Nis, an féidirling focail a chuma lena litreacha seo? Ní féidir, is consan iad. An cuimhin libh nach féidirling focail ar bith sa gaeilge a chuma gan guta bheith an. Mar sin tá gutaí ag tastal wein, agus na gutaí atá ránathe am ná A fada, Á, agus Ó fada, Ó. Bhfuil se bré? Ba an bua ag an té atá anán an focail is fuide a litrú. Tuair mar 10 second chuib, ar ai líb. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stoppigi! Tá cúpla pictar crochta am an sin chun cabhar líb. Ok, tás nó muid a ceartú? Tá dhá focail anseo agus nílach litir a bháin antab. Á agus Ó. Is litreacha iad agus foghla iad chuma. Céirt faoi na foghla le 2 litir. Ná. Warin den an ceann sin? Nó. Ór. Agus tam cinnte go bhfuil níos mó an. Leanna muid ar ai chuig na foghla le 3 litir antab. Lón. Rón. Rós. Lán. Agus tam cinnte go bhfuil níos mó an. Ach, ora aon duine inán an focail le 4 litir an a ahans? Slán! Slán! Có chóirdachas líb. Ar an nóta sin, deir meis slán líb. Tá súlam gur bhain sib taine bheits an cluiche agus tá sé chó éascail in imirt, mar sin is féidir libh bheith á imirt sa mála.